Hello, nyob zoo, kuv pom es hauv TikTok na yom, es nej cov Hmoob Meskas hais txog peb cov Hmoob Nplog na yom, kuv kuj, koj muab hais, nej muab tham tham tawm kuv kuj mam li xav tau thiab yom. Kuv xav tias cas tus tij laug Hmoob Nplog ntawd es nws twb mus tos tus me nyuam Hmoob Meskas ntawd los cia raws li peb cov es ua hauj lwm ua ke no mas peb yog nas thub kij thiab es ua, lawv hais tias ib lub npaum li xav no mas tsim nyog zoo nkaus li kuv tsis paub tias yog nws kev coj zoo cas yom. Rau qhov kuv nej tham tham kuv kuj tsis tau mus saib nws ne yom. Tab sis nej muab kuv daim video no share mus rau txhua txhua tus Hmoob Meskas kom nej paub na. Nej paub yog tias kom kuv tuaj nrhiav nej tuaj txeeb nej no mas kuv yuav tsis tuaj na, tab sis mas yog tias nej raug xa los nyob peb teb chaws no na, es nej tsis muaj chaw nyob no ces ntawm kuv no, ntawm kuv cov ntug tshav pob no ces nws tshuav av ntau ntau na yom. Ces nej xam maj los nyob, nej xam maj los ua ib lub nyuam tsev me me es nyob es kom txog thaum nej txawm peem tau es nej mus nrhiav tau chaw muaj nyiaj mus yuav ua tau ntaub ntawv, nej mus ua tau lag luam no na ces nej mam tawm mus los tau, kuv faib cov av ncig ntug ntawm rau nej nyob tau na. Ib leeg ib qho me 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 es nyob na yom. Es kom thaum twg nej txawm peem tau ces nej mam mus yuav nej los kuv yeej muaj na. Yog nej, ho yog kom nej los nrog kuv nyob no ces qhov no nws kuj nyuaj kawg thiab yom, vim rau qhov tias, tiam sis mas yog tias nej tuaj nyob ua hauj lwm xwb no ces peb teb chaws no mas them nyiaj hli tsis siab no yom, peb teb chaws no them nyiaj hli tsis siab os, tiam sis yog tias yog cov tub hluas ntxhais hluas cas pes no ces kuv kuj txais los ua hauj lwm thiab mas, vim rau qhov tias kuv kuj txais, tab sis mas yog tias nej los es kuv tsis paub na yom, kuv tsis paub tias tus tij laug es nws ua des tsij no na es nws twb mus tos tus nyuam Hmoob Meskas los nrog nws nyob es kuv tsis nkag siab tias ua cas nws twb yog ib lub npaum li xav es nws ho tsis muaj cov hoob rau lawv nyob na, es nws ho cia tus Hmoob Meskas mus ua ib lub me nyuam tsev zoo nkaus cooj qaib nyob na, ces qhov no kuv kuj ngoo thiab yom. Raws li kuv, raws li peb no mas cov lub noob tuaj nrog peb nyob no mas noj li peb, kuv noj li cas lub noob noj li ntawd, kuv nyob li cas lub noob nyob li ntawd os yom. Yeej muaj cov hoob rau lawv nyob tsib rau leej ua ke, ua hauj lwm ua ke na, kuv muaj txog 20 peb plaub caug leej thiab yom. Tiam sis mas kuv kuj tsis paub tias yog nws xav li cas nws ho cia tus Hmoob Meskas ntawd nws mus ua nws zog, nws ho mus ua ib lub me nyuam tsev nyuam tuj me me ais li ntawd nws mus nyob nws no yom. Qhov no kuv kuj xav tsis tawm thiab na, yog vim li cas es thiab thaum ntej nws ho paub li cas nws ho mus tos los es nws ho los cia lawv los nyob li no kuv kuj xav tsis tawm thiab na yom. Kuv twb mus pom kuv kuj xav tsis tawm thiab kuv kuj tsis thuam tus tij laug Hmoob Nplog, tiam sis kuv xav tias yog yus ib tug lub noob lawm no mas yus yuav tsum yog tus saib xyuas lawv, tsis hais kam kev noj kev haus mus rau 110 tsav no yom. Xam las li ntawm kuv tus kheej no ces kuv yeej muaj cov lub noob tuaj nrog kuv nyob coob coob na, tab sis mas kuv yeej muaj cov hoob rau lawv nyob. Kuv muaj cov hoob da dej chaw nyob rau lawv, kuv noj li cas lawv noj li ntawd, txog caij noj ces los nrog kuv noj, txog caij ua hauj lwm ces ua, ho hoob ces yeej pw du dais ib yam li peb pw. Yog lawv tub nkeeg lawv tsis tu lawv pw no ces muaj, ho yog tias, tiam sis mas ua cas kuv ho tsis nkag siab tias tus tij laug ntawd ua des tsij na, tus Hmoob Meskas yeej hais yog thiab mas, tus Hmoob Meskas hauv no nws yeej hais yog thiab mas. Ua cas peb mus tos lawv los peb xam maj yug tsis tau, lawv xam maj tsis muaj mov noj, lawv tsis paub lus, lawv xam maj tiv tauj ua tsis tau dab tsi li no na yom. Qhov no thiab lawv xam maj cia nws mus thaiv ib lub me nyuam tsev zoo nkaus lub cooj qaib nyob ib leeg na, qhov no kuv tseem xav tsis tawm thiab na yom. Tiag tiag no mas yog yus hlub tsis tau lawv no yus kuj tsis txhob coj lawv los thiab, ib qho teeb meem khua Hmoob Meskas cem thiab os. Hmoob Meskas yeej cem tiag thiab, qhov no tsis yog yus hlub yus tos lawv los ua qhev, qhov no yeej muaj percent me ntsis thiab os. Vim tias koj tos lawv tus neeg los nyob txom nyem na yom, ces neeg ntiaj teb tam sim no ces neeg ntiaj teb ces ib txhia ces yeej yog tus tij laug Hmoob Meskas hauv no nws hais lus yeej yog thiab mas. Ib txhia neeg ruam no ces lawv ntsia ces lawv hlub, tab sis cov neeg ntse no ces lawv ntsia ces lawv tias yog koj yog tus tswv tsis hlub lawv no ces yeej yog ib qho teeb meem thiab os. Tiam sis mas yog tias nej los rau teb chaws Nplog no na es nej tau kev txom nyem no los nej hu rau kuv tau na. Nej kom nej cov txheeb ze hu rau kuv los tau, tab sis kuv pab nej. Yog tias nej los ua ntej los nej tsis tau muaj chaw nyob ces nej los nrog kuv nyob tau hauv kuv lub looj no ces nyob dav dav na. Nyob dav dav ntawm kuv no yog muaj yog 20 tawm, 20 tawm hev kawj lawm. Xyov yog lus Meskas xyov yog pes tsawg tab sis yog av no ces 5 hev taj, nej los nyob rau ncig kuv tej ntug ib yam li ntug vaj ntug tsev ntug no na. Nyob hauv plawv mas tsis laib vim tias yuav ua tshav pob ne yom, ces yuav tsis laib tab sis nyob raws ntug tau na, nyob raws ntug es kom nej txawm peem tau, kuv yeej pab rau nej na. Kuv tau hais li cas ces kuv pab li ntawd yom. Thiab muaj ib txhia tij laug Hmoob nej hu rau kuv tias nej laus lawm nej tsis muaj hauj lwm ua no, tab sis mas kuv tseem xav tias xyov kuv yuav nrhiav txoj hauj lwm li cas rau nej ua na, vim rau qhov tias kuv txoj hauj lwm no ces nws yog nyob rau lab thev lab npas ntau xwb ces nws yog cov hluas hluas xwb no na yom. Ces yog nej yog cov laus laus lawm no ces nws yog qhov teeb meem rau kuv me ntsis tias kuv yuav ua li cas thiaj pab tau nej no, qhov no kuv mam xav tsis ua li cas. Tab sis yog tias nej yog cov raug xa los nej muaj me ntsis peev no, nej tsis tau muaj nyiaj yuav av tab sis nej tsis muaj chaw nyob no ces nej xam maj los tiv toj kuv tau na, kuv pab tsis rau nej thiab kuv pab nej coos kuaj kom nej tig tau cev ne yom. Kuv pab, kuv tsis muaj nyiaj pub nej no tiam sis mas kuv yuav muab av rau nej ua tsev nyob thiab qiv rau nej ua tsev nyob thiab tsis tas li ntawd kuv kuj yuav pab qhia ntaub ntawv rau nej li no thiab pab qhia rau nej es kom nej mus khwv tau nyiaj nej noj thiab ne yom. Ces kuv kuj tseem tsis tau paub hais tias yuav ua li xav ua li cas thiab vim nws yog thawj zaug los yog tias qhab lej, lus Nplog tias qhab lej ces lus Hmoob tias thawj zaug es nws muaj cov xov xwm no na yom. Tiam sis yog nej tsis xyeej tsis tib kuv no ces nej muab kuv cov lus no share kom thoob plaws mus rau cov Hmoob Amelikas uas nej tab tom muaj chaw es xoom xais tias ib tsam nej ho tau los no yom. Ces nej muab kuv tus npawb xov tooj sau cia, kuv tus npawb xov tooj ces nyob tom kuv tus profile Facebook thiab kuv yeej muaj tib lub npe Malina hauv xwb ne yom. Ces yog nej nkag mus rau hauv ces nej xam maj sau ntawv cia rau kuv tau thiab, muaj tej qho nej xav sab laj rau kuv dab tsi los tau thiab na yom. Es kuv hais rau nej tias txhob ntshai los teb chaws no ces yog cov neeg es lawv muaj lub siab txawv lawv thiaj coj nej mus ua lwm yam ua zog los yog ua lwm yam txom nyem ntsuav xwb na yom. Yog koj los koj tias tsis tau muaj hauj lwm ua, nej nrog kuv nyob es tu vaj tu tsev es pab kuv me ntsis es noj zaub noj mov no los kuv yeej phob na, kuv yeej phob. Es yog tias nej leej twg ho xav tau kev pab no los nej nco ntsoov khaws kuv tus npawb cia, kuv tus xov tooj cia, nej poob nthav teb chaws Nplog xwb ces nej tsis muaj xov tooj los nej muab kuv tus npawb xov tooj mus rau lawv hu rau kuv xwb ces kuv mam li tuaj saib nej thiab kuv mam li tuaj es tos koj los nrog peb nyob na yom. Ntawm kuv no ces muaj me nyuam tub coob coob, me nyuam ntxhais coob coob. Lawv ib txhia lawv xav tias cov niag Hmoob Amelikas muab xa los ces twb yog cov niag neeg ruam tub sab tua neeg tsis tsim txiaj thiaj muab xa los xwb, tseem mus pab ces tsam nws ua li cas yus, tab sis mas xam le li ntawm kuv tus kheej no ces kuv tsis thwm koj yog neeg dab tsi kav liam. Koj lub neej yuav txom nyem li cas kuv kav liam, vim tias yog koj xav tau kev pab ces kuv yeej pab tau thiab na. Kuv los yog ib tug poj niam xwb os, kuv yeej pab tau thiab mas kuv hais qhia rau nej. Yog kom kuv muab ib pob nyiaj rau nej siv no mas tsis tau, tab sis mas yog tias muab ib qho av me me rau nej los ua ib lub nyuam tsev me me es nyob yam li niaj hnub no peb nyob na, ces nej nyob tau mas nej tuaj ua hauj lwm, tej thaum muaj hauj lwm dab tsi ces nej kuj ua es nej yuav mov nej noj, nej ho tej thaum nej qhuav los txog nej tseem txom nyem heev no los kuv yug mov rau nej me ntsis xwb, tau kawg zaub mov noj xwb ces nyob peb teb chaws no ces peb noj li cas nej noj li ntawd, peb kuj tsis yog neeg muaj muaj nyiaj no kuv na. Tab sis mas yog pluas noj pluas haus xwb no ces kuv yeej pab tau nej tes thij na, txhob nyuaj siab na. Nej tias o kuv los kuv tsis tau muaj hauj lwm, kuv los pab koj khaws khib nyiab tu vaj tu tsev es noj mov xwb no los kuv yeej kam na. Kuv yeej kam, kuv yeej cia nej nyob ywj siab hauv kuv lub loog no ces dav dav heev, kuv muaj yog 5 hais taj yom, ces tshuav tej ntug ncig ntug, ntug laj kab lauj tej no tseem txaus ua vaj ua tsev tib si mas kuv xav tias yog nej, yog tias kuv muaj nyiaj kuv muab ua tau rau hoob no mas kuv yuav muab hoob pub rau nej nyob, tab sis mas kuv tsis tau muaj nyiaj ua thiab ne yom. Ces yog nej leej twg xav tau kev pab no los nej nco ntsoov kuv tus Facebook thiab kuv lub npe Malina xwb, nej nkag kiag hauv ces nej los txog teb chaws Nplog yeej xav maj thov tau Nplog li npawb Facebook, xov tooj, WhatsApp tib si xav has kuv, sau ntawv cia rau kuv es kuv pab tau nej na. Nej txhob nyuaj siab thiab kuv tsis coj nej los ua dag ua zog rau kuv noj. Nej los so li ib ob lub hlis kom nej paub lus me ntsis mas nrhiav hauj lwm rau nej no yom. Ho yog nej tias tsis tau muaj hauj lwm no los yog nej los nrog kuv nyob es nej tsis yuav nyiaj hli es nej nrog kuv nyob es pab kuv me ntsis noj zaub noj mov xwb no ces kuv muab me ntsis nyiaj rau nej siv no ces tau kawg na. Ces nej txhob hnov qab kuv, rau qhov kuv, tos nej pheej pom kuv thaum twg kuv los tawm video kuv pheej pw no nej paub tias tam sim no kuv nyuam qhuav los pw na, twb yog 2 moos pes 5 no kuv nyuam qhuav los pw ces kuv mam txeeb lub sij hawm thaum kuv pw no tham lus rau nej xwb no na. Es tham rau ib tsoom phooj ywg Hmoob Amelikas sawv daws hais tias kom nej tso siab los txog teb chaws no ces nej tso siab lug. Kuv yuav qhia txhua yam hais txog kev khwv noj kev lag luam rau lub teb chaws no rau nej kom nej mus qhov twg nej txhob ntshai na. Hais qhia rau nej li ntawd na. Es sib ntsib dua, kuv yog Malina na.